Yes, kanonye mbifurize kuguma kugubwa neza guhirwa mu byo mukora byose bakunzi ba Kigali News. Reka mbifurize igicamunsi cyiza. Turi ku gicamunsi cyo ku itariki zigera kuri esheshatu z'ukwa mbere ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu. Birumvikana amakuru agezweho harebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugiye kuba dukomoza kuri byinshi bigiye bitandukanye, tugende tubapodetinga gatanu kuri gatanu, tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Turaza gusimbukira by'umwihariko mu bice by'hano ku mupaka w'igihugu cy'u Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, babwire ko ibintu byamaze guhindura isura, ariko kandi turaza kuba dusimbukira by'umwihariko mu bice by'hano muri teritwari ya Masisi, naho tubapodetinga tubabwire uko situwasiyo ihagaze. Ibintu byakomeye i Masisi, ivumbi ryatumutse, nyamuneka turaza kubikomozaho mu bice bya Muhito. Yes, turaza gukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, ariko mbere yo kugira ngo tunakomeze n'andi makuru, nyamuneka munyemerere mbanze n'anaha ikaze ndetse nsuhuza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, kuko ni abantu b'agaciro gakomeye cyane. Badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi bari mu gihugu cy'u Burundi, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari Zimbabwe, Zambia n'ahandi hagiye hatandukanye. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Yes, turaza by'umwihariko no gusuzuma ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ububiligi ndetse n'Ubufaransa, nyamuneka ariko nako mpita nkomeza amakuru yacu, by'umwihariko nkubita mbangura nirukanka cyane. Turaza gusimbukira muri byinshi bigiye bitandukanye, rero tugende tubapodetinga iminembwe. Hari amakuru menshi, ingabo z'abarundi zaburiwe irengero. Birakeka yuko rwose abagera ku 1700 bashobora kuba baripotinze muri M23, cyangwa se bakiripotinga mu gisirikare cya Repubulika, by'umwihariko mu gisirikare cya M23, ubwo ni AFC M23 MLDP twirwaneho. Ariko kandi Togo yemeje kongera guhuza na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, AFC M23 mu biganiro. Reka by'umwihariko ibi byose turaza kuba tubyinjiramo, turaza kugaruka by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye. Ariko leta ya Togo yatangaje ko yiteguye gufatanya imbere cyane mu gusubukura ibiganiro by'amahoro hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ihuriro rya AFC M23 mu rwego rwo gushakira umuti urambye amakimbirane amaze igihe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngo biteganyijwe tariki ya 17 z'ukwa mbere 2026. Togo rero izayobora inama mu rwego rwo hejuru izahuriza hamwe impande zombi zimaze igihe zitumvikana. Iyi nama rero ikazitabirwa n'abahuza mpuzamahanga bakomeye barimo n'aba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cya Qatar, hagamijwe kongera kubaka icyizere, gusubukura ibiganiro by'amahoro. Ubwo iyo ni Togo rero by'umwihariko nayo imaze kuba igaragaza ko ikomeje kugenda by'umwihariko irebera hamwe ibikomeje kugenda bibera ku mirongo y'imbere ku rugamba. Hamenyekanye ariko umubare w'abasirikare ni 1700 barengaho gato, by'umwihariko birimo biravugwa ko umaze iminsi baraburiwe irengero. Amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, turaza kuba dukomozaho tuva imuzi n'umuzingo. Inshuti z'akadasohoka rero, by'umwihariko turaza kugaruka mu bice by'hano za Warikare tubapodetinga, tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Warikare hari amakuru menshi arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, ahitwa za Kibati ndetse na Pinga na Hembe, Burayi ndetse na Peti, turaza kubikomozaho. Ariko kandi nanone ku rundi ruhande byinshi, nk'uko rero yabivuze Perezida Joao Lourenço, yamugejejeho ibitekerezo n'ibyifuzo bigamije ahanini kongera imbaraga mu kurwanya umutwe wa AFC M23 no gushimangira inzira ya diplomasi zigamije gukemura ikibazo cy'umutekano muke. Perezida Tshisekedi rero nubwo yashimangiye ko igihugu cyifuza amahoro, yagaragaje ko ibintu byifashe ku rugamba bagaragaza intambara ikomeye. Anasobanura ko gushakira amahoro bigomba kugendana no kurinda
ubusugire bw'igihugu cye. Ibi biganiro rero byabaye nyuma y'isinywa ry'amasezerano aheruka kubera i Washington hagati ya Kinshasa ndetse na Kigali, yasinywe ku bufasha na Leta Zunze Ubumwe za Amerika by'umwihariko Donald Trump. Cyakora nubwo amasezerano yashyizweho umukono, imirwano ikomeje gukara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ryigaruriye umujyi by'umwihariko w'akamaro wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, nubwo ryaje gusubira inyuma ku bushake. Kuva ayo masezerano rero yasinywa, Perezida Tshisekedi yakajije umurego mu biganiro bya diplomasi byo mu karere tariki 22 z'ukwa 12 2025. Murabizi ko yohereje intumwa ye idasanzwe Antonio Magaribi i Brazzaville kugira ngo agere kuri mugenzi we Perezida Denis Sassou Nguesso amakuru ajyanye n'ihungabana ry'umutekano ku bibazo bikomeye ku butabazi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Antoni Magaribu yatangaje ko nyuma gato yo gusinya amasezerano i Washington, imirwano hagati y'ingabo za leta FARDC ndetse n'inyeshyamba za AFC M23 yasubukuwe, ashinza uyu mutwe kurenga ku byo wari wiyemeje. Ifatwa rya Uvira bifatwa nk'urufunguzo rutanga inzira yerekeza muri gice cya Katanga cyahaye AFC M23 imbaraga nshya mu ntambara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Mu gitutu rero cy'umuryango mpuzamahanga by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, AFC M23 yatangaje ko ikuye ingabo zayo muri Uvira ku bushake. Cyakora Leta ya Kongo n'ingabo zayo bagaragaza kudashidikanya kwishyirwa mu bikorwa ry'iyo myanzuro. Mu nama iherutse y'akanama k'umutekano ka Loni Washington yasabye AFC M23 gusubira inyuma nibura ku ntera ya kilometero 75 uvuye mu mujyi wa Uvira. Iyi mirwano rero yatumye abaturage benshi bahunga, bamwe bakambukira mu Burundi, bakarushaho gukaza umurego w'ikibazo cy'ubutabazi mu karere. Muri urwo rwego rero hateganyijwe inama y'abaminisitiri y'akarere ziga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, izabera Livingstone muri Zambia kuva tariki ya 8 kugeza tariki ya 10 z'ukwa mbere 2026 ku busabe bw'inama mpuzamahanga y'akarere k'ibiyaga bigari. Abaminisitiri rero b'ingabo bagera kuri 12 n'abakuru b'ibihugu bigize uwo muryango biteganyijwe ko bazitabira iyo nama, iyobowe na Minisitiri w'ingabo wa Zambia Ambolesi Luigi Lufuma. Uyu niwe uzaba uyihindinze muri rusange. Si ibyo gusa rero, Qatar yasubije Uburundi ku butumwa budahuye n'urugendo rw'amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mashusho yashyizwe ahagaragara ni video ya leta ya Qatar yatanze igisubizo gikomeye kandi gifite uburemere ku butumwa bunyuranye bukomeje gutangwa n'u Burundi ku ruhare rwayo, nk'uko bitwara mu bikorwa bigamije kugarura amahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Qatar rero imaze igihe igaragaza nk'umuhuza ufite ijambo rikomeye mu biganiro by'amahoro byo mu karere k'ibiyaga bigari. Yagaragaje ko kandi ikomeje gushimangira ubushake bwayo mu gushishikariza inzira ya diplomasi ishingiye ku biganiro byimbitse aho gukoresha imbaraga rero za gisirikare. Byatangajwe mu gihe impungenge zikomeje kwiyongera ku butumwa bwaduhuye rimwe na rimwe hakumvikana amagambo ashyigikiye ibiganiro by'amahoro, ubundi hakagaragara imvugo n'ibikorwa bigaragaza kutabyemera mu buryo buhamye. Ibi bibaye rero mu gihe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi uherutse gutangaza ko Qatar yaba iri inyuma y'itsinda ry'amasezerano y'amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyakora Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaje kubihakana ku mugaragaro, asa nk'ukosora uwo muyobozi, anagaragaza ko Qatar ari umuhuza wizewe kandi yiyemeje gukoresha imbaraga ze mu kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu itangazo rero rikubiye muri video, Qatar yasubije ko amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo adashobora kugerwaho hatabayeho kwizerana nyakuri hagati y'impande zose birebwa nk'ikibazo.
by'umwihariko ibihugu byo mu karere bifite uruhare rutaziguye muri iyi ntambara. Yashimangiye ko ubutumwa bwaduhuye cyangwa bugahindagurika bushobora kudindiza intambwe imaze guterwa bigashyira mu kaga icyizere cy'abafatanyabikorwa mpuzamahanga. Iki gisubizo cya Qatar kigaragaza impungenge z'iki gihugu n'imyitwarire y'ibihugu bishobora kuvuga amagambo ahuje ariko ibikorwa bikagaragaza andi masura. Abasesenguzi rero bagaragaza ko imyitwarire ishobora gukoma mu nkokora inzira y'amahoro igamije gusobanura intambara imaze imyaka myinshi ihitana ubuzima bw'abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ku rundi ruhande kandi Qatar yongeye gushimangira ko izakomeza gukorana n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu byose byifuza amahoro arambye, asaba impande zombi bireba gusubira ku ruhande inyungu z'igihe gito zigashyira imbere ituze, umutekano n'inyungu. Itangazamakuru bigiye bitandukanye, ahubwo nyibira nkubwire yuko itegeko nshinga ry'ubumwe bw'Uburayi ryashinjije u Rwanda gutesha agaciro amasezerano y'i Washington DC asaba ibihano bikomeye ku mutekano muke uri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuwa gatatu rero tariki ya 12/2025 mu mujyi wa Strasbourg ni mu Bufaransa, inteko nshinga amategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi iyo yateraniye mu nama idasanzwe yihariye ku kibazo gikomeye cyo kuzahaza umutekano n'ubutabazi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama rero yabaye nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Iyo nama rero yariyobowe na Depite Hada Josi na Jean Victor Umubirigi, akaba na perezida w'umutekano w'intumwa z'inteko nshinga amategeko y'Uburayi. Mu nteko rero ihuriweho n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU, by'umwihariko yahagurutse avuga ko ibi bintu bikabije ku kijyanye n'imirwano ikomeje cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aranenga cyane kutubahiriza amasezerano y'i Washington DC ashinja u Rwanda gukomeza gushyigikira umutwe wa M23 mu buryo rero nk'ubusanzwe, by'umwihariko byakomeje kugenda bigarukwaho kugira ngo babihe inzira y'amahoro. Mu ijambo rye rero ryagaragazaga amarangamutima akomeye, Dr Victor yagize ati birababaje kongera guhamagaza inama ku kibazo gikomeje guteza ibibazo, gikomeje kugenda kirushaho kuba kibi cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo amasezerano y'i Washington DC yarushijeho gukaza umurego mu minsi ishize, umujyi wa Uvira wigaruriwe n'umutwe wa AFC M23. Ibi byateye impungenge zikomeye ku mutekano, by'umwihariko mu karere kose muri rusange. Yongeyeho yuko kandi raporo zitandukanye zigaragaza ko ikoreshwa ry'indege zitagira abadorove bita drone mu bikorwa bya gisirikare. AFC M23 n'ababashyigikiye abakomeje by'umwihariko kuvuga yuko ibi bitero ngo nabo byabatatse bikomeye kandi bikaba ibitero byaturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Yanashimangiye yuko kandi ibikorwa bishyira akarere mu kaga k'intambara ishobora kwaduka hagati ku mpande zombi, anasaba umuryango w'ubumwe bw'Uburayi gukoresha ingufu za politike mu guhagarika imirwano. Iyo nama kandi yanitabiriwe n'abanyekongo baba mu mahanga, by'umwihariko abatuye mu Bubiligi bagize uruhare mu gutanga ubuhamya ku ngaruka z'intambara zikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagaya ihohoterwa rikomeje gukorerwa abasivile, kwiyongera kw'impunzi, isahurwa ry'imitungo ndetse n'ibyaha bikomeye bishinzwa imitwe yitwaje intwaro. Abanyekongo kandi bashyigikiye Depite Hada bigatanze urwandiko rusaba ko u Rwanda n'abafatanyabikorwa babwo mu mutwe wa AFC M23 bafatwa ibihano bikomeye. Basabye ko habaho uburyo buhoraho bwo kugaragaza kandi banasobanura yuko by'umwihariko ibyo bishobora gufasha ingamba zo kugira ngo umutekano ugaruke bikanatanga umusaruro. Muri urwo rwandiko kandi rwagize ruti inteko nshinga amategeko y'Uburayi ifite
bafite ububasha bukomeye bwa politiki bwo kugira ijambo rikomeye biri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ishobora gusaba kandi ko ubufatanye bwose bw'Uburayi bufite ingaruka harimo inkunga n'ubundi bufasha bushingirwa ku ntambwe zifatika kandi zemejwe, guhagarika imirwano no guhagarika inkunga n'imitwe yitwaje intwaro, kohereza ibikorwa by'ubutabazi mu gihe ibyo bitubahirijwe. Nicyo kintu gishobora kuba. Banasabye yuko kandi politike z'ubucuruzi n'amasezerano y'ubufatanye bw'ubumwe bw'Uburayi binengwa n'ihame ridakuka rivuga ko politike nimwe ikwiye kugira uruhare mu buryo buziguye cyane n'ubutaziguye mu guteza imbere rero mu gusaba umutungo kamere cyangwa mu gukomeza ihohoterwa bishingiye ku mahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo adashoboka hatabayeho guca mucyo ndetse no kudahana, kurinda abasivili rero, gukurikirana abagize uruhare mu byaha bikomeye. Iki gikorwa rero cyagaragaje ubushake bwo kwiyemeza kw'abanyekongo mu guhangana ndetse no guharanira amahoro n'umutekano mu gihugu cyabo, banasaba amahanga kurenga ku magambo bashyira mu bikorwa ingamba zihamye no guhagarika amarorerwa n'amahano bikorwa mu kwibasira abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Uvira rero ifatwa nk'ibi rikomeje kugenda rigaragara nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara wa Kivu Amajyepfo wakomeje kuzamba, wafashwe kandi na M23 mu gihe gito gishize nk'uko byari byagiye bigaragara kuri rezo sosiyo zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru yatugeraga nk'uko yabitangazaga. Mu gitutu gikomeye kandi cy'amahanga by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umutwe wa AFC M23 watangaje ko ukuye ingabo zawo mu mujyi, unavuga ko ugiye gushyiraho amahirwe y'inzira ya politiki ndetse n'amahoro. Itangazo ryashyizweho umukono tariki ya 15 n'uwitwa Colonel Nanga, umuhuzabikorwa w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Yanavuze yuko kandi icyo cyemezo kigamije kubahiriza icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umwe mu bahuza ibiganiro hagati ku mpande zombi. Ibi bibaye kandi mu gihe igitutu mpuzamahanga gikomeje kwiyongera ku mutwe wa AFC M23 cyane cyane nyuma yo kwigarurira imijyi nka Goma ndetse na Bukavu ntangiriro z'umwaka. Abadepite rero b'i Burayi basabye ku mugaragaro ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo myanzuro kandi ikaba ikomeze gushyira ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakavuga yuko kandi ibintu bigomba kugenda neza muri rusange. Si ibyo gusa rero, by'umwihariko amakuru yo ni menshi. Munyemerere rero tunagaruke ku zindi nkuru zikomeye kuko ni byinshi. Impunzi zikomeje kwiyongera, ni update ingezeho, ndavuga nti nanjye reka nyibagezeho mu buryo bw'iyokansi cyane. Amakuru rero aturuka mu gace ka Katumba ni ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aravuga ko impunzi zaturutse mu mujyi wa Uvira zahunze intambara n'umutekano muke zikorerwa ihohoterwa rikabije n'inzego z'umutekano z'u Burundi. Bikavugwa ko rero bamwe mu benshi bahasize ubuzima nk'uko byemezwa n'abatangabuhamya. Abaturage rero bahungiye i Burundi bashaka kwinjizwa mu nkambi z'impunzi cyangwa se gusubizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko barabyangirwa. Icyo cyemezo cyateje umwuka mubi n'ubushyamirane hagati n'abapolisi bashinzwe umutekano mu bice bigiye bitandukanye b'i Burundi. Abaturage rero bavuga ko polisi y'u Burundi yakoresheje imbaraga zirenze urugero, by'umwihariko igakubita bamwe mu baturage b'impunzi mu buryo bukomeye cyane. Umwe mu bahohotewe bikabije rero binavugwa ko yakubiswe igiti mu ijosi, yahise apfira aho ngaho, abandi bagakomereka. Ibi bishatse kuvuga yuko rero mu gihugu cy'u Burundi nubwo bahungiyeho bamwe, abandi bimeze neza, abandi bikaba bimeze nabi muri rusange. Gusa ntabwo by'umwihariko nyamuneka kandi
bukomeze kuvuga byinshi muraza kunyemera nze kugenda nkubita mbangura mbabwire yuko amakuru aturuka mu gace imirwano yabereyemo nk'uko biri kugenda bigaragara ni muri teritwari ya Masisi, aremeza ko inyeshyamba za 23 zimaze ukwezi zihangana na FARDC mu birindiro by'ahitwa za Kinyumba ku birometero 10 gusa uva ahitwa Nyabiyondo, ni ku muhanda wa Pinga. Zagabye igitero rero ku birindiro bya Wazalendo ku isaha y'isa 11 za mu gitondo kugira ngo zisubize uriya mudugudu, ariko biza kugorana. Wazalendo ivuga yuko rero yahagaritse iki gitero cy'inyeshyamba za 23 maze zigasubira ahitwa Nyabiyondo nyuma y'imirwano ikaze cyane. Ibintu rero bikomeje kuzamba kugeza amagingo aya, ntabwo twari twamenya ni bandi baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko ni bimwe mu bintu n'ubundi turi bukomeze kugenda tumenya tukagenda tuba updatinga. Gusa birumvikana yuko nyamuneka bitoroshye habe namba icyitwa imirwano ikomeje kugenda ica ibintu muri rusange. Sindi butinde rero turaza gukomeza dukubite tubangura kuko nicyo kiba cyatuzanye. Nyemera duhite dukomeza n'andi makuru by'umwihariko akomeje kugenda aturuka ku mirongo imbere ku rugamba, tugenda tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze. Munyemerere mbabwire yuko nyamuneka rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, by'umwihariko muri teritwari ya Rubero kuko byabaye ngombwa yuko MONUSCO igira gutya nyamuneka ikahohereza ingabo kugira ngo zijye guhangana na ADF. Mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru rero muri teritwari ya Rubero harateganywa kohereza abasirikare b'umuryango w'abibumbye